إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، лераме вежарий, лераме бусалба нах, шуна ма-хаъара, тахана кху заман чохь фитнаш даьржина вайна, массо а агӀор питнаш кегош, питнаш юха-юха, юха-юха меттах дуьйлуш. И питнаш, и баланаш вайгахь лаьттар болуш бу къематде тӀедаллалц. ХӀунда Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина иза шен къамелехь. Цо аьлла, Ӏелас дийцинчу хьадисехь, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «Ала», аьлла цо нахе, ладогӀалаш хӀай нах, «إنها ستكون فتن». Питане зама тӀейогӀур ю шуна, фитнаш совдер ду шуна, фитнаш дукха хир ду шуна. Тахана питана бохург хӀун ду, и бала бу иза, адамна тӀекхочуш болу бала бу и. И бала мича хӀуманца хуьлуш бу иза? Даьхница. Оцу даьхни хьан кара а кхаьчна, и даьхни, масала, даьхни, оцу даьхни хьокъехь, и даьхни муха хьийзо деза ца хууш болчу нахана, масала, даьхни кара кхачар боккха бала бу иза. Иштта доьзал, доьзал ислам дино ма-бохху хьалакхуьуш ца хилча, боккха бала бу иза. Иштта: «والدعوة إلى الضلال فتنة». Тахана харцоне, нийса доцучуьнга, тиларе адам кхайкхар, и тайпа кхойкхуш болу нах совбийлар, боккха бала бу иза. «والنيل أولياء الله والتسلط عليهم». Тахана Делан гергарчу нахана тӀекхийдар, Далла герга бахана болуш болу нах Далла муьтӀахь хиларца, царна цӀераш кхохкар, ша дерриге а, هذه فتن, питнаш ду уьш тахана. Пайхамар хир ду бохуш, дийцина долуш долу питнаш ду уьш. من حكمة الله عز وجل أن جعل الحق والباطل يتصارعان إلى يوم القيامة. Делан хьикмат ду иза. АллахӀа шен хьикматца къематде тӀедаллалц бакъо, харцо вовшашца къийса ца елча ца йолу иза. ولكل أنصاره وأعوانه. Бакъонна шен накъостий бу, харцонна а шен накъостий бу. فالحق, амма бакъ ду бакъонна, إمامهم الرسل. Бакъонна коьртаниг, хьалхаваьлларг элчарчий бу шуна. وأتباعهم. Оцу элчарчашна тӀаьхьабаьзнарш бу шуна, المؤمنون إلى يوم القيامة, къематде тӀедаллалц. والباطل, харцонна, батӀил долчун имам, إمامهم إبليس. Иблис ду церан имам. وأتباعه, оцу иблисан тӀаьхьаваьзнарг ву, وأعوانه شياطين الإنس, адамаш юккъехь долу шайтӀанаш, والجن, жинаш юккъехь долу шайтӀанаш ду-кх цуьнан гӀоьнчий. وكل يدافع عن مذهبه. ХӀорамма шен-шен мазхӀабах, шен-шен некъана ша-ша нийса ву бохуша, бакъонна тӀехь верг, харцонна тӀехь верг дӀавоьдуш хир волуш ву. بما أوتي من قوة, ницкъ шегахь болчу ницкъе хьаьжжина, ولكن في النهاية, амма бакъ ду, тахана уьш вовшийн къийсабаларх, харцо, бакъо вовшах къовсаелчи, чаккхе хьаьнгахь хуьлуш ю хьуна аьлчи, للحق, Бакъонна бен чаккхе хуьлуш яц. ТӀаьхье, толам бакъонехь бен хуьлуш бац. АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: «وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا». أي جاء الحق من الله الذي لا مرية فيه. Бакъо Делера ю, ша ерриге бакъо, нийсо АллахӀера ю. Ахьа дӀаала, я Мухьаммад, оцу нахе, бакъо хьакхаьчча ала цаьрга. Цхьа а шеко шена чохь йоцуш йолу бакъо хьакхаьчча, «وزهق الباطل», яъни «هلك الباطل», харцо дӀаяьлла, харцонан зама яц хӀара, харцо дӀаяьлла хаийта цаьрга. «إن الباطل كان زهوقا». Харцонна мел чӀогӀа дукха накъостий хиларх, «لا ثبات له مع الحق», бакъонна дуьхьал хӀотта ницкъ бац цуьнгахь, «ولا بقاء», я бакъ дац иза. Тахана цхьа ханна и харцо лаьтта, амма тӀаьхьало яц цуьнан. يقول سبحانه وتعالى, Дала боху: «بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق», боху Дала. Баккъала а, أي يخبر تعالى أنه تكفل بإحقاق الحق. АллахӀа шена тӀелаьцна ду иза. АллахӀ Делан дош ду иза. Бакъо ша гучу ца яьккхича Ӏийр вац ша, бакъо гучу йоккхур ю. Цхьа а шеко йоцуш йолу бакъо ша гучу а йоккхур ю, и шена тӀелаьцна Делан дош ду иза. «بإحقاق الحق وإبطال الباطل», харцо гучу ца яьккхича ца волуш, АллахӀ Дала шена тӀелаьцна Делан чӀагӀо ю иза, бакъо гучу йоккхур йолуш, харцо иштта гучу йоккхур йолуш, амма бакъонна гӀо дийр долуш. «وإن جودل به», оцу бакъонна дуьхьал мел чӀогӀа адам дуьхьал даьлчи, «فإن الله ينزل من الحق والعلم والبيان». АллахӀ Дела ву иза, и бакъо охьайоссийнарг АллахӀ Дела ву, и бакъо ларъен ерг АллахӀ Дела ву. «فيضمحل الباطل ويتبين لكل أحد بطلانه». АллахӀ Дала харцо мацъяьккхина дӀайоккхур йолуш ю, цхьа а шеко яц цу тӀехь. АллахӀ Дала харцо йохош ю. Цхьа ханна вуьтуш ву стаг, ша харцонна тӀехь валахь, бакъонна тӀехь верг волуш санна, лаьтта иза цхьа ханна. ХӀунда ФирӀавн лаьттина цхьана заман чохь дуьнен тӀехь, дуьне тӀехь шен кара а дерзийна: «أنا ربكم الأعلى», со шун Дела ву-кх, ва нах, бохуш, мохь бетташ. Цуьнан шен зама хилла, цундела харцонна АллахӀ Дала цхьа хан ю билгалйина. «وهكذا بحمد الله تكون العاقبة حميدة للمؤمنين». Цундела Делах тешаш болчу нехан хир йолуш ю белхан тӀаьхье дика хастаме. «ولأولياء الله المتقين», Делах кхоьруш болуш болу авлияаш, Делан гергара нах буй, церан хир йолуш ю белхан тӀаьхье. ХӀунда Дала Къуръан чохь боху: «إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد». АллахӀ юха а дош луш боху, вай Делора дуй бууш, ша гӀо даза Ӏийр ма вац, ша гӀо дийр ма ду шен элчанашна, шен элчанна тӀаьхьаваьллачунна дуьненахь а, эхартахь а, эхартахь а АллахӀ Дала иза ялсамани чу вахийтарца. «لمن حاربهم بشدة العقاب». Тахана оцу бакъонна тӀехь а волуш, нийса новкъа тӀехь болуш болчу нахана дуьхьал бевлла болуш болчу Ӏазап, оцу нахана Ӏазап даларца. «يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم». Де ду шуна и, боху Дала, зуламхошна, бакъонна тӀехь болуш болчу нахана, Дела цхьаъ варца, АллахӀан элчан уммат хилла, асхьабийн некъа тӀе а хӀоьттина дӀабоьдуш болчу нахана, зулам деш, зулам дина болуш болчу нах, кхана догӀун долчу къематдийнахь, «ليس معذرتهم». Царна цхьа а бехказло хир йолуш яц. «ولهم اللعنة ولهم سوء الدار», боху Дала. Церан доьрза меттиг гӀо меттиг ю шуна, боху Дала. Цундела тахана Делан гергара волуш волу стаг, Далла муьтӀахь хиларехь совваьлла волуш волу стаг, Делах кхерарехь совваьлла волуш волу стаг, цунна тӀекхийдар, цунна тӀаьхьаш лер, цунна вониг алар, ша дерриге и некъ нийса бац алар, тахана фитан ду и, вай заман фитан ю, фитан ду иза, питанех. Дала хӀун боху: «والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا». Шен некъа тӀехь къахьоьгуш болу нах, боху Дала, Делан дин бахьана долуш къахьоьгуш, Делан дин дӀахӀотто лаьаш, ша нисвала лууш, шен доьзал нисбала лууш, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу адам нисдаларе сатуьйсуш лелаш болу нах, уьш ша шен некъа тӀе бохур бу, цунна нийса хила йолу бакъо и гойтур ю ша, боху Дала. «وإن الله مع المحسنين». АллахӀ Дела хьаьнца ву? Делах кхерамчаьрца ву-кх. «بالعون بالهداية». Уьш нисбо Дала, царна гӀо до Дала. ويقول صلى الله عليه وآله وسلم, Элчано боху: «لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله». Боккъала шен умматехь цхьа нах хир бу шуна, нахана юккъехь хир бу уьш, ظاهرين болуш, яъни нахана бойуш, нахала бовла. Амма «لا يضرهم من خذلهم», царна дуьхьал ваьлларг, уьш сийсазбан гӀерташ верг, цара царна дан зе дац шуна, къематде тӀедаллалц. «وهكذا من اتبع الحق», бакъонна тӀаьхьа волуш волу стаг, «وأراده», и бакъо езаш волчу стага, цунна хӀун до Дала? «هدي إلى صراط مستقيم». Нийса хила болчу новкъа тӀе нисвеш ву и Дала ша. «ودين قويم», нийса хила долуш долу дин, нийса хила йолуш йолу Ӏакъида, цу тӀе нисво АллахӀ Дала ша. «يهنأ بالدنيا ويسعد بالآخرة». Дуьнен тӀехь АллахӀ Дала шех кхерарца нийса хила болчу новкъа тӀехь дӀавохуьйту иза, кхана догӀун долчу къематдийнахь пайхамаршца цхьаьний хир ву иза. «وقد يبتلي الله أهل الحق». ТӀаккха АллахӀ Дала хӀун до? Оцу новкъа тӀе ваьлла волуш волу стаг, бакъо ю аьлла, и бакъо хьа а лаьцна, элчанера охьайолуш йолу, цуьнан асхьабашкара охьайолуш йолу бакъонаш тӀебевлла болуш болу нах, «يبتلي الله», АллахӀ Дала уьш зуьй тӀаккха. «أهل الحق ليمحصهم وليبلوهم». Уьш зуьй Дала, уьш цӀанбо Дала тӀаккха. Царна юккъехь а мила баккъала лелаш ву, мила моттаргӀаш лелош ву, билгалвоккху Дала. Цундела боху Дала: «أم حسبتم», шуна моьттий, «أن تدخلوا الجنة», шаьш ялсамани чу гӀур ду моьттий шуна, «ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين». Шуна юккъехь мила ву Делан дин бахьана долуш къахьоьгуш, оцу дин тӀехь сецаш верг, сецаш верг, цу динах воха а ца вуьгуш, шен бакъонехь ша хиларх шек а ца вуьйлуш, цу тӀехь сецаш верг шух мила ву? Шух собаре верг мила ву? Ша ца хиъча Ӏийр волуш вац шуна, и хаа а ца хууш, шаьш ялсамани чу гӀур ду моьтту шуна. Кхечу меттехь боху Дала: «ألف لام ميم. أحسب الناس». Нахана моьттий те, «أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون». Шаьш иман диллина а ду, шаьш бусалбанаш а ду бохуш цара мохь биттичхьана, уьш зе ца зуьйш, царна тӀе зер ца доуьйтуш шаьш Ӏадбуьтур бу моьтту царна. «ولقد فتنا الذين من قبلهم». Ша-м цул хьалха дӀабаханарш мазийна, шул хьалха дӀабаханарш мазийна ша, боху Дала. «فليعلمن الله الذين صدقوا», ша ца хууш Ӏийр ма вац. Шух баккъала верг мила ву? «وليعلمن الكاذبين». Ша ца хууш Ӏийр ма вац шуна юккъехь харцо юьйцуш верг, яъни тахана цхьаъ дуьйцуш, кхана важа дуьйцуш верг шуна юкъахь мила ву ша ца хиъча Ӏийр волуш вац шуна. Цундела бусалба стаг, هذه هي النتيجة. И бу цуьнан стом, тахана бакъонна тӀехь волуш волу стаг, في هذه الدنيا, хӀокху дуьнен тӀехь шен бакъонах ца вуху иза. ويثبت الله المؤمنين على إيمانهم. АллахӀ Дала дуьнен тӀехь шайн нийса хила болчу новкъа тӀехь сецабо уьш. ويبتليهم على قدر أعمالهم. Шаьш еш йолу Ӏамалшка хьаьжжина АллахӀ Дала зер тӀе а доуьйту царна. ثم تكون العاقبة لهم في الآخرة. ТӀаккха кхана догӀун долчу къематдийнахь белхан тӀаьхье, результат царна хир йолуш ю. ХӀунда аьлча Дала боху хӀокху аятехь: «للذين أحسنوا الحسنى وزيادة». Тахана дуьнен тӀехь массо а наха хьо харц ву бахахь тахана, хьайн бакъо хьа а лаьцна, Дала, пайхамар бохуш болу некъ хьа а лаьцна хьо дӀавоьдуш валахь, أحسنوا الحسنى, Делах кхерарехь сов вуьлуш волу стаг ву иза. Оцу стагана хӀун дийр ду ша боху Дала? الحسنى, цунна ялсамани ю ша кечйина. Дукха хаза ялсамани ю ша цунна кечйина, وزيادة. Цул совнах ша гойтур ву ша цунна. Кхана догӀун долчу къематдийнахь ша гойтур ву цунна. АллахӀ царна къамел деш хир ву хьо. АллахӀ хьоьца къамел деш хир ву. Нагахь санна хьо хьайн бакъонах воха а ца вухуш, пайхамаран некъа тӀе гал ца волуш хьо дӀаводахь, ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة. Кхана догӀун долчу къематдийнахь юьхьанаш чӀичкъа яхана, шайна ца дезаш долу хӀума гарца, шайна ца дезаш долу хӀума гагина юьхь чӀичкъа йоьду-кх дагна, ша ца дезаш, шайна ца дезаш долу хӀума гичи, юьхь мелла а чӀичкъа йоьду-кх цуьнан. Оцу кепара и юьхьанаш чӀичкъа яхар хир дац церан кхана догӀун долчу къематдийнахь. Белабелла, бекъабелла а болуш, лаьттар бу уьш шайн АллахӀца, ялсаманин чохь хир бу уьш, боху Дала. Лераме бусалба нах, тахана АллахӀах теша а тешна, юха цул тӀаьхьа дика Ӏамал еш, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, цо, цуьнан асхьабаша йина йолуш йолу Ӏамал тӀехь сецаш волу стаг АллахӀ Дала кечдина, доккха ниӀмат ду шуна цунна. АллахӀ Дала оцу ниӀмате кхачадойла вай. АллахӀ Дала боккъала а оцу нийсонна тӀе гал ца довлуш, оцу нийсонна тӀехь латтадойла вай. بارك الله لي ولكم. АллахӀ Дала боккъала а في القرآن العظيم. АллахӀ Дала сий долчу Къуръанца беркат дойла вайн. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. وأقول ما تسمعون وأستغفر الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها المسلمون، اتقوا الله واعلموا أن المنجا من هذه الفتن هو الرجوع إلى كتاب الله والتمسك بسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. يقول عليه الصلاة والسلام: إني تارك فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. Лераме бусалба нах, тахана вайна хаьа, хӀокху дуьнен тӀехь дуккха фитнаш вай ма-дийццара даьржина уьш, тайп-тайпанара питнаш ду вайна, амма оцу питнашах хьалха вай хӀун дича дойр ду, и ду вайна хаа дезаш. Цхьа лазар ду, оцу лазарна дарба лохку вай массара. Иштта, шуна ма-хаъара, и ун ду вайна юккъехь дӀадоьдуш, даккхий фитнаш ду вайна юккъехь дӀадоьдуш. Оцу баланах, оцу фитан баланах вай хьалха муха дойр ду, цуьнан ю вай ойла еш тахана. ХӀара боьха стаг ву, хӀара вон стаг ву, иза дика стаг ву бохуш нах, нехан хьал, хьелаш дуста а дуссуш дӀадахар, и яц вай коьрта Ӏалашо. Коьрта Ӏалашо бусалба стаг оцу фитнах хӀун дича хьалхавер ву, и хаа деза вай. Оцу фитнах вай хьалхадойн долуш долу хӀума вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къеггина дийцина шуна шен хьадисехь. Элчано аьлла шуна: боккъала а, и фитнаш шуна тӀедогӀу делахь, ша шуна дуьтуш цхьа хӀума ду шуна. И хӀун ду хаьий шуна? Нагахь санна аша и хӀума дӀалацахь, шу галдойр доцуш цкъа а къематде тӀедаллалц. Шу галдойр доцуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен матта тӀехула аьлла иза. Делан китаб, пайхамар суннат аша леладой, тӀаккха шу оцу новкъах, оцу новкъа тӀехь лаьттар ду шу, оцу фитнаш чу а оьгур дац шу, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Лераме вежарий, тахана вайна ма-хаъара, хӀокху дуьнен тӀехь дӀадоьдуш долуш долу фитнаш, харцо, бакъо хӀун ю вайна хаа лаахь, وجود الكتاب والسنة في الرفوف, тахана вай и китаб, и Къуръан вай полкаш тӀе ваӀа а дихкина латтадарх вай тӀаьхьакхуьур дац шуна цунна. ووجود الكتاب والسنة في المكتبات الضخمة هذا لا يكفي، هذا مثل السلاح الذي لا يستعمل ولا يحمل، هذا لا تفيد شيئا، لا يفيد شيئا. И хӀун ду хьуна аьлча, тахана вай Къуръанаш вай ваӀа а дихкина, полкаш тӀе ваӀа а дихкина, пайхамар суннат, хьадисаш полкаш тӀе ваӀа а дихкина, вай Ӏийчи, тӀаккха вай хьалхадовлар ца хуьлу цунах. بل هلك بنو إسرائيل وعندهم توراة. Бану Исраилаш шайна юккъехь Таврат долуш хӀаллакьхилар хилла царна. АллахӀ Дала хӀаллакбина уьш. وعندهم العلم. Шайна юккъехь Ӏилма а долуш. ХӀумма маца бина уьш Дала хӀаллак? لما لم يعملوا به. Шайна юккъехь долуш долчу Ӏилманца цара Ӏамал ца йинчу хенахь Дала хӀаллакбина уьш. ولم يحملوه حق حمله. ولم يحملوه حق حمله. Цара и шайна юкъахь долуш долу Ӏилма, цуьнца Ӏамал ца яр бахьана долуш, هلكوا, хӀаллакьхилла уьш. فلا مخرج من هذه الفتن إلا بتعلم العلم النافع. Цундела, лераме вежарий, лераме бусалба нах, тахана вайна хаа деза, бакъо Ӏама ца йича, тӀаьхьакхуьуш вац цунна. Дагана шена коьрта чу йогӀуш яц бакъо, бакъо Ӏамо езаш ю Ӏилмун нафиӀ царний, пайдехь долчу Ӏилманций, الذي به تعرف الحق, И бакъо хьуна тӀаккха хьайна йовзар ю хьуна, من الباطل, харцо муьлха ю, бакъо муьлха ю, ахь Ӏилма Ӏамадой ахь, тӀекхуьий хьо. تعرف الهدى من الضلال, тилар хӀун ду, нийсо хӀун ю тӀаккха хуур ду-кх хьуна. وتعرف الصحيح من السقيم, харцо, могуш дерг, могуш доцург, яъни дика дерг, вон дерг хьайна хуур ду хьуна тӀаккха. نور من الله, тахана вайна юкъахь долуш долу и Къуръан, и китаб, пайхамар суннат, Делан нур ду шуна иза. Йоккха серло ю шуна иза, амма тахана и серло хир яц вай иштта дӀа а тесна, вай иштта Ӏаддича, вай ваьшна Ӏамош ца хилча иза, вай ваьшна тӀаьхьакхуьуш ца хилча. Тахана вай цунна тӀаьхьа ца кхиийта дуккха къахьоьгуш бу тахана керстанаш дуьнен тӀехь. Вай цунна тӀаьхьа ца кхиийта, вай цунах ца кхетийта. Дала хӀун боху Къуръан чохь, хьовсийша: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام. Валлахь, АллахӀ Дала Ша шуна китаб доссийна шуна боху. Шен гергара серло ю шуна юккъахь, китаб ду иза, мубин, билггал долуш долу китаб ду иза, يهدي به الله. АллахӀ Дала оцу китабца нисвеш ву стаг. Оцу китабца нисдеш ду вай АллахӀ Дала. Цундела оцу китабца къахьега дезаш ду вай и китаб Ӏамадарехь. من اتبع رضوانه سبل السلام, нийса новкъа тӀе маца воккхуш ву Дала? Хьо тӀаьхьаваьзча, Дела реза хиларна хьо тӀаьхьаваьзча, китаб Ӏамадарца, ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. Хьовсийша, АллахӀа боху, Ша и нах арабоху шуна оцу китабца, шайн ца хаар долуш долу зулам, яъни боданашкара, яъни жахӀалалли чуьра Ӏилманга, нуьре арабоху уьш. Шен пурбанца. АллахӀ Дела ву шуна адам нисдеш верг. АллахӀ Дела ву шуна оцу китабца. جاءنا هذا على يد نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Делан элчано деана вайна и Къуръан тахана. وقال عليه الصلاة والسلام. ХӀокху даше ладогӀуш пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, аьлла долуш долу: فإنه من يعش منكم, аьлла-кх цо. ХӀокху дуьнен тӀехь шу мила валахь хан яхъелларг шела тӀехь, فسيرى اختلافا كثيرا. Дукха ихтилафаш, дукха барт эгӀарш, барт ца хилар, питанаш гур ду шуна. Амма бакъ ду, оцу заман чохь шуна тӀаьхьа дерг хӀун ду хаьий шуна? فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي تمسكوا بها. Оцу дийнахь аша хӀун дан деза шуна аьлча, шен суннат хьалацалуш, шел тӀаьхьа баьхкина болу шен асхьабий виъ халиф, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, رضي الله عنهم, АллахӀ реза хуьлийла царна. Цара беана болуш болу некъ дӀалацалуш, аша и муха лаца беза хаьий шуна шайн галдовла ца лаахь цу дийнахь? Цу дийнахь нагахь санна и фитне зама шайна тӀехӀоьттинчу хенахь, цу дийнахь шайн галдовла ца лаахь, аша и муха дӀалаца беза и некъ? وعضوا عليها بالنواجذ. Шайн кхелашца дӀалацалуш иза. Цергаш лаьцна йолу хӀума багара хьаозийча хьаяккхало-кх иза. Амма цергашций, кхелашций ахь тӀехьа буххе, кхелашца лаьцна йолу хӀума багара озийча хьа ца яккхало. Оцуьнца масал далош аьлла элчано, عليه الصلاة والسلام: и некъ дӀалацалуш шайн кхелашца, وإياكم ومحدثات الأمور, шу ларлолаш шайгара наха дуьйцуш долуш долчу хӀуманех. Цхьа а бийца бух боцуш, пайхамар суннатехь бийца бух боцуш долу дуьйцуш долчу хӀуманех, юкъадалийна долчу хӀуманех ларлолаш, فإن كل محدثة, аьлла пайхамар, عليه الصلاة والسلام, юкъа мел деана долу хӀума بدعة. Иза стаг шегара юкъадаьккхина ду шуна. Иблисо хаза деш, и хаза ду моттуьйтуш хьуна, وكل بدعة ضلالة, массо а юкъадеана долу хӀума тилар ду шуна, وكل ضلالة في النار, массо а тилар, гӀонаг, сий доцуш дерг, и ду шуна жоьжахати чохь хиндерг, бохуш, вай элча, عليه الصلاة والسلام, дӀавахана иштта. Цундела, лераме бусалба нах, тахана, لا شك, لا شك, цхьа а шеко яц шуна, أنه يحدث الشرك, хӀокху заман чохь ширк гучудер хиг хилар, والكفر, керстанал, адамашкара керстанал гучудалар, والإلحاد, Делах ца тешар, في العقيدة، لا شك أنه تحدث البدع والضلالات, тахана тиларш, бидӀаташ нахана юкъахь совдер ду шуна. لا شك أنه يظهر دعاة الضلال, тахана харцоне нах кхойкхуш болуш болу хьехархой, харцоне нах кхойкхуш болу нах, деш бу бохуш болу нах, уьш гучубийр хилар цхьа а шеко яц шуна. ودعاة السوء، كل هذا يحدث. И ша дерриг хир ду боху маьӀна ду и элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. ولكن المخرج ما هو؟ Оцунах хьо кӀелхьарваьнна волу хӀума хӀун ду? И ду вайна хьекъал долуш волчу стагана хаа дезаш дерг. ХӀун дича кӀелхьарвер ву со оцу баланах? من هذا, дера ву, بكتاب الله, Делан китабций, وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم, Делан элчан суннатций, بتعلمهما, и шиъ Ӏамадарца а, والعمل بهما, оцу шиннеций Ӏамал ярца, والرجوع إليهما, оцу шинге вай деш долу хӀума, муьлхха хӀума оцу шинге дилларца а. И ду тахана, хьан лераме бусалба нах, вай хьалхадойн дерг, фитнах, баланах вай хьалхадойн дерг и ду. Тахана вай хӀора а ша лелош долу хӀума китаб суннате дуьллуш ца хилча, цундела ду хӀара фитнаш вайна юккъехь, цундела ду вайна юккъехь ша дерг зулам. Тахана шина стаг юккъехь дов даьлча, тӀаккха даха лаьа вайн китабе, тӀаккха даха лаьа вайн Делан суьде, вовшийн къовсавелча, цхьа хӀума бахам, разборщик, только разборщикахь бен Делан китабе даха ца лаьа вайн. ХӀорамма ша деш долуш долу хӀума, шен Ӏамал, шен лелар, и ма ду китабе ахь дилла дезаш тахана. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Нагахь санна шу Делах, къематденах тешаш делахь, боху Дала, АллахӀа бохучуьнга диллийша и боху. Пайхамар хӀун боху хьовсийша боху. Тахана цундела боккха сингаттам бу вайна юккъехь дӀабоьдуш. Дов даьлча а бен китаб суннате дерзош хӀума а дац. Цхьа хӀума къовсушехь, суннатехь ду иза, я дац и бохуш, цхьа хӀума къовсаделча вай, Дала хӀун боху, пайхамар хӀун боху хьовса дезаш дацара вай. Масала, цхьа хӀума бидӀат ду, дац аьлча, и хӀума китаб чохь ду, дац, оцуьнга дерза дезаш дацара вай. Тахана вай леларца, вай леларца, вай лелош йолу, вай лелар, вай болар нийса доцуш долу, Делах кхерар тӀехь доцуш долу вай болар. Тахана вай дилла дезаш дацара иза китаб чу. Китаб, пайхамар, хьадисехь дуй техьа вай лелар иштта. Цундела вай хьал муха ду, вайна муха даха деза ца хаьача хьоле делла тахана умматехь. Адамаш, бусалба бу бохуш болу нах тахана шаьш муха баха беза а ца хуучу хьоле бевлла, бахьана хӀун ду? Ша дерриг китаб, сунна Ӏама ца дар ду. Тахана, лераме бусалба нах, валлахӀи, вай декхар ма ду иза. Фарду Ӏайн, ваджиб ма ду вайн тахана Дала бохуш долу аяташ, пайхамар хьадисаш уьш Ӏамадар. Тахана боккха сингаттам бу шуна, хьовсийша, сийсара вовшахкхеттачу меттехь имамаш. Хаам бу беана, хаам бу бина. Мисарера хьабеана хаам бу, 15 жуз дагахь хууш, шен къирааташ санна стаг цхьаъ-шиъ а шайн маьждиге хьаваийта, шаьш цхьана кӀирнах сов, шаьш тӀе а лоцу, шаьш вийза массо а хӀума цхьа йист йоккху, цигахь къовсабаларш ду, китаб, Делан китаб санна къовсабаларш ду, нийса деша, хаза деша, дӀа ойла йина, вуй вайна юкъахь цхьаъ дӀавахийта. Вац, тахана Ӏамош дац вай. Вай Ӏилма Ӏама ца до вай. ДӀавахийта ойла йичи, вуй вайна юкъахь хьо маьждиг чохь хьаваьккхича 15 жуз дагахь хууш шен къирааташ санна, вуй вайна юкъахь ахькаму тажвид довзуш стаг вуй вайна юкъахь, китаб охьадина лаьтташ ду вай. Метта охьадина лаьтташ ду, Ӏамош нах кӀеззиг бу. Цундела, лераме бусалба нах, и бу и ша бегге сингаттам, и бу и бала. Вайна хӀоранна кхиниг бехке ван лаьа, хӀоранна кхиниг харц ван лаьа, амма хӀора вайх ша шена тӀехь болх беш, ванах, со моццал къахьоьгуш ву те хӀора сайн динехь? Сан китаб ма ду, сан пайхамар суннат ма ду. Ас моццал къахьоьгу те, ас хӀун Ӏамийна техьа Делан китабах, ас хӀун Ӏамийна техьа пайхамар суннатах аьлла, вай самадовла дезаш ду тахана. Вай сама ца довлахь, вай вай китаб ца Ӏамадахь, вай суннат Ӏама ца дахь, иштта цхьана наха шаьш Ӏамийна бохуш болчу наха тилла деш тӀаккха адам дӀадуьгу. Цундела, лераме бусалба нах, فاتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхера. عباد الله، وقوموا بما أوجب الله عليكم من الطاعات. АллахӀ Дала вайна тӀедихкина долуш долу тӀаӀаташ кхочушдарца АллахӀах кхера, واجتناب المحرمات, Дала хьарам дина долчу хӀуманех гена довла. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. Оцу АллахӀе доьху вай, АллахӀ Дала пайхамар асхьабаш ма-хиллара хӀокху дине юхадерзадойла вай. ردا جميلا. Хаза хилла долчу дине АллахӀ Дала юхадерзадойла вай. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. Оцу АллахӀе доьху вай, бакъо вайна тхуна гайтахь, я АллахӀ. И бакъо тхуна гинчул тӀаьхьа оцу бакъонна тӀехь совца а соьций, цунна тӀаьхьадаза тхуна ницкъ лохьа. وأرنا الباطل باطلا. Я АллахӀ, харцо хӀун ю хаийтахь тхуна. Юха и харцо хӀун ю хиъчул тӀаьхьа, وارزقنا اجتنابه. Я АллахӀ, оцу харцонах лардала, оцу харцонах гена довла тхуна кхетам, фахӀма лохьа, я АллахӀ. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. АллахӀ Дала бусалба дин толадойла, бусалба дин бахьана долуш къамел хьоьгуш верг Дала толавойла, АллахӀ толам лойла вайн массо а хӀокху дуьненан еа маькъехь бусалба дин бахьана долуш къамел хьоьгуш волчунна АллахӀ Дала толам лойла. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. АллахӀ Дала ширк дӀадоккхийла. АллахӀ Дала ширкана тӀаьхьахӀиттина болуш болу нах Дала дӀабохийла. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. АллахӀ Дала бусалбанийн хьал тодойла хӀокху дуьненан еа маькъехь. اللهم ألف بين قلوبنا. АллахӀ Дала вай массеран барт цхьаъ бойла. АллахӀ Дала баккъала шен китаб чохь кхетарехь совдохийла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.